boroma juta kaya boro pini simonu sini mongni pini atau paya atau pini lagi juta kaya sini paya Duski bazar ciri kaisa kotor joining program tongo kau joining program 27 family ni 95 voters cini tipra motha bo joining klaika ke jeng borono bubagrani ngai te cini tipra motha ngai borono khabai khub lamsugo sudu duski hatio simia sara tripura ono omahai program chalui tongo sungti norok nugu mana cini bisikango je basa jagrok joto ubni rajnitik bodol yakari bubagrani thansani mario haijak ke jeng amtei fake joining rok sung buihai khlaya sung aboni bagino cini jara cini tipra sarok jara tini bubagrano hamjagi bubagrani yapri no krak khanyan bagi phaika borokno bisikango bachari wino cini joining program sung khlaika gai borokno khabai khubai sung lamsogo tei agami dino cini tipra sarok manchinan bagi cini bwsabuti rokni busurokni bobishotni kokno wansugui sung tini borokno yapri sama bagi borokno khabai khugbai hambai yaparo.